If you look at it, the world, okay, our work in the world is more and more uncertain. But we, our schools, train for a predictable world. Education today is all about training us for a world that we can predict. But the world is more and more uncertain. So there's a struggle here. And that's why so many people sometimes are so unprepared for the real world when they come out of school. اسمي محمد العموش، عمري 23 سنة، عندي فكرة application اسمها One Campus، و it's social media platform لطلاب الجامعات. طبعا سمعت عن ال AMAC عن طريق Oasis، انا برضه كمان part ب Wave 32 ب Oasis، عندنا startup، وحبينا نشارك بال AMAC عشان نستفيد من اكثر من ناحية. اول شيء انه نعمل connections، واذا كان لنا نجاح ان شاء الله ممكن نعمل raise لل capital حتى نبدا. وشغله ثانية انه كمان One Campus المرحلة الثانية تبعها انها توصل ال MENA، فبكون لنا برضه بال next phase already اسم و connections. طبعا انا بشكر زين على دعمها لهاي المبادرات زي ال AMAC وغيرها. كمان احنا كنا بال Your Middle East Startup، برضه تعرفنا على كثير ناس، وانا قبل 4 سنين كنت برنامج ابداع بلا حدود، و it's an incubator بلشتها زين، كثير ساعدتني باكثر من مجال ك يعني business orientation، انه صرنا نفكر كطلاب جامعات كيف احنا نبلش startups ونفكر ك entrepreneurs. مرحبا، انا اسمي دانا. اليوم شاركت بيوم تسريع الاعمال من AMAC. في عندنا احنا عاملين application بتخصص في مواضيع صحية، وعم بعمل solution كثير منيح لهي الامور. Overall experience كثير حلوة، وكثير استفدنا امور كثير eye opener. عم بيعطينا perspective جديد كيف نفكر في ال applications، قد هم مهمين. وحنشارك ان شاء الله بال challenge ونشوف كيف كل الامور حتكون موجودة معنا. Thank you كثير زين، thank you كثير AMAC. It's great to be back here at Zain as our partner in Jordan, and we look forward to working with all of you to spend more time developing your passions, competing, and hopefully getting out of your comfort zone so that you can become happier individuals.